tere ja ilusat juunikuud. Siinkohal kindlasti tahaks õiendada ühe eelmises saates läbi lastud väikese minupoolse vea. Nimelt rääkisin siis maikuu keskpaigast, aga siis olime jõudnud juba maikuu lõppu ja nüüd oleme siis 10. juunil. Aitäh kõigile neile, kes sellele tähelepanu juhtisid, nii et sellega on siis õiglus majas. Kõigepealt soovitan teile panda pöial sinna alla vajutada, et oleks ikkagi kindlasti näha ja ära fikseeritud, et te meid vaatate. Ja mida te vaatate, kuulate, see on parempoolsete podcast Tasku Raadio, mis toimub. Ja täna ikkagi taas põletavad teemad ja eksperdid stuudios samad, Tõnis ja Siim. Aga millest täna räägime? Räägime kindlasti Narva linnavõimust ja räägime sellest, et mida on meie kohtumenetluses olnud ja läbi elatud poliitikutega. Kaks viimast sellist huvitavat keissi võtame ette nii Lauri Läänemetsa kui ka Kalle Laanetiga, aga loomulikult, sõbrad, räägime EKRE kongressist ja nendest sõnumitest, mis sealt tulid. Kas sealt üldse sõnumid tulid? Seda arvavad ja näevad ja ütlevad kohe varsti meie eksperdid, aga räägime loomulikult ka parempoolsete esimesest tõsisest umbusaldusavaldusest Tallinna linnavolikogus, miks ta läbi kukkus ja miks sellega võib-olla paljud või ka opositsiooniliikmed ehk siis üks partei ei liitunud. Siin teab asja täpsemalt ja kindlasti selgitab meile selle kõik lahti, aga alustame rahast tegelikult. See on võib-olla viimaste päevade kõige kuumem teema olnud, sellepärast et Rahvusvaheline Valuutafond ja teised organisatsioonid on Eestit siin auditeerinud päris tugevasti. Nad ise nimetavad seda delegatsiooni käiguks 4. sellise paragrahvi alusel. See on selline nagu suhteliselt selline, võib-olla tundmatu selline väljend tavakuulaja ja vaataja jaoks, aga kindlasti need järelmid, mida siin sellest on tehtud, on ikkagi päris karmid. Ja seal öeldakse otse välja, et Eesti sammub, nemad ütlevad seda küll ilusamalt jätkusuutmatult kursilt, aga sammub, siin võib öelda nagu majanduskeeles pankrotti. Siin ei ole mitte midagi enam teha. Aastaks 2030 oleks meie riigivõlg ilmselt praeguse tempo juures 20 miljardit eurot ja kõik me peaksime maksma selle juures intressi juba selleks aastaks 650 miljonit kokku kõigi eestlaste peal. Igaüks võib siis ise arvestada, mis sealt siis välja tuleb. Meie valitsejad on suhtunud sellesse kõigesse rahulikult. Eelkõige rahandusminister, et nii peabki olema. Nii ongi normaalne, nii kõik need asjad käivad. See on täiesti selline üldistav asi. Kuigi jah, ta on seal mõnede asjadega nõus, aga praktiliselt seda kriitikat absoluutselt omaks ei võta. Tõnis, mida sina sellest kõigest arvad? See pilt on ikkagi väga trööstitu, mida IMF meile ette on mananud ja ega tegelikult seal selliseid nii-öelda positiivseid noote on äärmiselt vähe. Pilt on väga kole, jah, kahjuks ja paistab nii, et kuna seda valitsuse poolt tõsiselt ei võeta neid hoiatusi, mida varasemalt on ju aastaid öelnud välja meie enda Eesti ettevõtlusorganisatsioonid, majanduseksperdid, riigi, valitsuse enda eelarvenõukogu, viimati Eesti Pank, kõik see on jäänud üsna nagu hüüdjaks hääleks kõrbes, nüüd on tulnud rahvusvahelised eksperdid Eestile külla täpselt sama sõnumiga, aga kui ma loen siin rahandusministri reaktsioone, siis tundub, et jätkub kulutamise lipp on jätkuvalt kõrgelt ees ja sellega sammutakse otsejoones kuristikku, et selline mulje kipub jääma. Mida see IMF-i hoiatus tähendab? Ühest küljest jah, see on väga selge ja hävitav hinnang tänasele Eesti riigirahanduse poliitikale, ehk probleem on ju selles, et meie kulud mitte ainult ei ületa tulusid, vaid kulude kasv on läinud täielikult kontrolli alt välja. Kulukasvu pidurit ei suudeta tõmmata. Eks aus kommentaar on ilmselt ka see, et tõenäoliselt suuremal osa valitsusest isegi puudub ülevaade, kuhu raha lõplikult kulub. Sellest me oleme ka siin saates varasemalt rääkinud ja seetõttu kärpimise teema nii populistlikel kui ülevaate puudumise tõttu ei olegi päevakorras. Ja teine häda on siis see, et me ei räägi siin ainult mõjust riigieelarvele. Et kui
ja riigi võlakoormus jätkab senisel moel kasvu, siis ühel hetkel hakkab see avaldama negatiivset mõju ka Eesti riigi reitingule. Ja see tähendab omakorda, et laenuraha läheb kallimaks mitte ainult Eesti riigi jaoks, vaid kõigi Eesti ettevõtete jaoks ja kõigi Eesti majapidamiste jaoks. Et see on selline pööris, kuhu on tegelikult väga lihtne sisse sattuda. Me teame mitmeid riike, kes on selle tee läbi käinud, Kreeka nendest on kõige tuntum vast ja mitmed muud Lõuna-Euroopa riigid ka. Aga see laenu mõnu on tore ja soe täpselt nii kaua, kuni peale soriseb. Et ühel hetkel, kui kinni jääb, siis läheb asi väga karmiks ja väga külmaks. No nii Eesti Panga president kui ka IMF-i spetsialistid on nagu nõus sellega, eelkõige just Eesti Panga uus president Ülo Kaasik on ka seda välja öelnud, mida eelmine president just ütles, et tuleb erakondade üleselt kokku leppida. Et sõbrad, võtame natukene tasakaalukamalt. Isiklikult pärisin eile rahandusministri käest, et kas see, ütleme, erakondade ülene leping on ka Reformierakonnale mingisuguse jutupunkti või aina andnud. Ja vastas rahandusminister, me oleme seda arutanud, aga me ei saa seda rakendada sellepärast, et parlamendis puudub diskussioon ja teised ei taha sellega absoluutselt nagu kaasa tulla. Nemad oleks muidu küll nõus, aga mina ei ole veel kuulnud, et oleks Reformierakond avalikult öelnud, et sõbrad, saame kokku, mõtleme midagi välja, vaatame, kuidas kulud kontrolli alla saaks. No vastupidi, et Reformierakond on ise ignoreerinud ja ei ole soovinud kohtuda teiste erakondadega. No täpselt, nemad ütlevad, et sellel ei ole mõtet. Aga räägiks korra kuulajale natuke lahti, et miks me sellest IMF-ist kurjakulutavalt räägime üldse, et kuidas see asi toimib nagu väga lihtsalt, et kuidas IMF tuleb meid käsutama, et kuidas see nii satub, eks ole. Me oleme siin varem rääkinud, et kõik need jutud, mida näiteks Isamaa poliitikud on palju rääkinud, et riigid ei maksa oma võlgasid tagasi, et see on täielik jama, et riigid võtavad laenu ja siis, kui laenu tähtaeg lõpeb, siis nad maksavad selle laenu ära. Lihtsalt asi on selles, et selle laenu nad maksavad ära uuest laenust, et võtavad selle raha laenavad jälle teisest kohast uuesti, siis seda nimetatakse refinantseerimiseks ehk siis nagu uuesti rahastamiseks, eks ole. Võetakse uus laen, uue laenuga makstakse vana laen ära ja nii kogu aeg jätkub, kuni asi toimib. Aga nüüd, kui riigi rahaline seis läheb raskeks, siis ühel hetkel ütlevad pangad, et me enam teile raha ei laena. Lihtsalt seis on kahtlane, me ei ole veendunud, nagu inimestegagi. Me ei ole veendunud, et te suudate selle tagasi maksta ja lihtsalt enam ei anna, aga vana laenu tähtaeg on saabunud, uut raha peale ei anta. No ja siis riik pöördub selle poole, kes siis on sellises olukorras nõus laenama. No siis pannakse kokku mingi seltskond ja siis seal on alati üks osapool on IMF. Ja tema tuleb siis nagu saneerijana ja ma räägin näiteks Läti näitel, meile lähem näide, kui võib-olla Kreeka on kaugem, siis Läti pöördus, enam keegi pangad raha ei andnud, pöörduti siis IMF-i poole, IMF võttis kampa Euroopa Liiduga, kes oli nõus, aga kõik teised delegeerivad tavaliselt selle IMF-ile selle pahapolitseiniku töö siis, kes hakkab nagu nõudmisi esitama. Ja mis siis IMF ütles Lätile? Õpetajate palka kärbite 20%. Ametnike palkasid kärbite 20%, tervishoiutöötajate palkasid kärbite 10%. Ja siis, kui Läti mingil hetkel ütles, et ei saanud hakkama, ei suutnud neid kärpeid ära teha, siis mõtles, et mis te siis ikka on ja siis tegi IMF ütles, et siis raha ei saa raha, kõik. Eelarve tühi ja raha peale ka ei tule, ei ole erist raha, kõik. See on see, kuidas see mehhanism rakendub, mitte see, et keegi kuskil kuriga onu käsib sind, siis ütleb, et ma ei anna sul raha, kõik. Kui tahad raha saada, teed nii. Ja sealt tulevad siis see, et kui siin hirmutavad teise erakonnad, et kus parempoolsed on kurjad, tahavad siin peatada mingid palgatõususid, eks ole, et siis mõelge sellele, et kui see ei aita, siis tulevad need, kes ütlevad lihtsalt -20% ja kogu lugu. Kas need IMF-i raportid, ma küsin vahele, on ka riigile kohustus? Selles mõttes, et kui praegu siin rahandusminister ignoreerib neid, selles mõttes ongi, et nii kaua ei ole midagi, nii kaua kui keegi on veel valmis sulle raha laenama, muidugi, nagu Tõnis õigesti ütles, nii kui su seis läheb kehvemaks, nii nad hakkavad ju selle kõrgemat intressi küsima sealt. Nad hakkavad tingimusi karmistama. Ka pangad, eks ole, ütlevad, su riigi reiting on kehv, sa pead hakkama rohkem maksma. Aga nii kaua, kui nad sulle ikka veel annavad, millal nad ei anna enam, on tavaliselt see on, kui juhtub mingi erakorraline kriis, eks ole, nii nagu oli see Lehman, nii vendade kriis või mingi muu kriis, eks ole,
praegu Eestis maailmas räägitakse ühest võimalikust tõsisest kriisist, kütusekriisist, eks ole, mis võib paisata maailma majandusse. Et kui tekib selline olukord, kus ootamatult nagu kogu majandus lendab langusse, siis need, kes on hästi haavatavas seisus, siis nendega võib juhtuda ja just väikestega. Meile tuuakse öelda, küll seal Prantsusmaal ikka antakse. Ja antaksegi, tõesti, võib-olla Prantsusmaale antakse, aga meil ei anta. Et see on see, kuidas IMF-i onu saabub sinu isikliku palga kallale, eks ole. Nii lihtsalt saabubki, ütleb, tahad raha, siis teed sellised kärped ja tehaksegi need kärped. Midagi jäi üle, et Kreekas oli ju ka niimoodi, et alguses, Kreekas tehti ju isegi Tõniseks referendum tehti. Küsiti inimestelt arvamust, et Kreeka valitsus arvas, et me oleme nii kavalad, et me küsime rahvalt arvamuse, rahvas ütleb ei kärbetele ja siis me ütleme IMF-ile, et oi, aga näed, me ei saa midagi teha. Rahvas ütles ei. Ja kõik oli tore selle hetkeni, kui IMF ütles, et no jah, ei siis ei, aga raha siis ka ei saa. No, ja siis ikkagi tehti need kärped ära. Et ega sellest enam ise enam välja ei rabele. Et selles mõttes on mõistlikum nagu ise neid muutusi teha, et ei juhtuks see. Et selles mõttes selle kõrval parempoolsed on väga hellad ja väga õrnalt kohtlevad kogu seda eelarveprotsessi, et võrdle IMF-iga. No üks selline punkt, mis sealt just välja on võimalik lugeda, ongi see, et IMF paneb ette, et toetused peaksid olema ikkagi sissetulekupõhised, mis on parempoolsete lipukiri olnud ju absoluutselt sellest sünnist saadik. Aga nüüd millegipärast ma kuulen ja näen, et ka teised erakonnad on sellest kinni haaranud, eile just ka Eesti 200 esimees Kristina Kallas sellest väga avalikult räägib, et nii tuleks teha, nii on õige teha, nii on vajalik teha, annab isegi tärmineid välja aastaks 2028. No sõbrad, no nüüd kasutatakse ära seda head võimalust, et oi, et näete, tegelikult see on üks võimalus ja IMF-i olnud tädid ütlesid, et nüüd tuleb midagi sellist hakata tegema. Eesti 200 lubas ju vajaduspõhiste toetustega tegelema hakata kohe Riigikokku ja valitsusse jõudes, see oli nende eelmiste Riigikogu valimiste programmi. Mis nad selle vahepeal ära unustanud? Aga nad ei ole isegi mitte ära unustanud, vaid ju vahepeal on Eesti 200 saadikud ka iga kord ajutanud nupule, kui on olnud küsimus riigi sellistes otsustes, mis toovad kaasa riigi kulude kasvu ja riigi võlakoorma kasvu, et ega Eesti 200 Riigikogu fraktsioon ei ole sel ajal olnud Riigikogu puhvetis, nad on ikkagi istunud Riigikogu saalis ja on vajutanud rohelist nuppu koos Reformierakonnaga ja alguses ka sotsiaaldemokraatidega ehk käitunud üsna risti vastupidiselt sellele, mida nad eelmiste Riigikogu valimiste oma programmis välja lubasid. Ja loomulikult toetustega on asi läinud käest ära. Parempoolsed on ka öelnud seda, et toetuse saamine ei ole kellegi inimõigus ega kellegi grupipõhine õigus, et riigipoolse toetuse maksmine peaks olema tõesti nagu nendele, kes tõesti muidu ei saa või kellel on vaja mingist ajutisest raskusest nagu üle saada, näiteks on vaja tööturule tagasi suunata, nii edasi. Et toetused ei tohi olla äraelamise viis, aga poliitiliselt see populismi jaoks on toetused just vastupidi. Lihtsalt raha laiali jagamine kellegile grupipõhist tunnuste alusel. Meil on räägitud viimasel ajal palju just näiteks siin lastetoetustest ja ka valitsuse ministrid eesotsas Jürgen Ligiga tunnistavad, et enamusele lastetoetuste saajatest see lastetoetus mingisugust positiivset mõju nende elu järele selles mõttes ei oma, et ta ei aita kellelgi mingisugusest probleemist üle saada. Et see on lihtsalt raha arvele ja mida on hea valimiste-eelsel ajal meelde tuletada selliste posteritega, et näed, me jagasime sulle raha. Et tagasi tulles veel nagu IMF-i juurde ja sellise riigi võlakeerise teema juurde, et ega laias laastus, kui sul kulud pidevalt kasvavad, riigi tulud püsivad paigal või vähenevad ja ka võlakoormus kasvab, et ega siis tegelikult ongi objektiivselt ju kaks käitumismustrit. Vastutustundlik käitumismuster on hakata kulusid koomale tõmbama, et su kulud jõuaksid tuludega tasakaalu, siis sa suudad ka oma laene tagasi maksta.
aga vastutustundetu käitumine on hakata bluffima ja seda me näeme paljude Eesti erakondade puhul, seda me nägime nende samade riikide puhul, mida Siim näiteks tõi, nagu Kreeka ja Läti, et ega seal ka hakati bluffima. Kreeka vist suutis viimases hädas võtta laenu isegi tulevaste paarikümne aasta lennujaamade maandumistasude tagatisel näiteks. Et noh, see on tüüpiline käitumismuster võlapöörisesse sattunud nii isikute kui ka riikide puhul, aga see pidu saab iga kord otsa ja noh, meie sõnum ongi olnud nagu see, et mida varem me jaole saame, seda kergem sealt keerisest väljatulek on. Kui me lükkame selle tõesti nagu viimase piiri peale, siis tulevad ainult halvad valikud. No me ei tahagi sellest välja saada. Just, ma tahtsingi öelda, et ma mäletan, kui IMF seal Läti eelarvet kontrollis, siis ma rääkisin ka korra niimoodi omavahel Läti rahandusministriga sel hetkel. Ja ta ütles, et tead, et tekkiski kiht poliitikuid, kes arvasidki, et ega siin midagi muud ei olegi, et las see IMF tuleb, siis tema ütleb seda halba sõnumit. Jah, et me ei pea ise hakkama rääkima. Ei pea ise hakkama ütlema, ei pea ise ütlema, et mina olen see paha inimene, kes nüüd tahab õpetajate palkasid vähendada, eks ole, aga tuleb IMF ütleb, eks ole. Et see on ka üks variant, et ühel hetkel osa poliitikuid mõtlevadki, et polegi midagi teha, me ise ei suuda neid negatiivseid halbu sõnumeid välja öelda, et las siis IMF ütleb, aga ma ütlen, et see saab väga valus olema, see ei ole nii meeldiv, nagu on parempoolsed hoiatused, ettepanekud kokkuhoiuks praegu. No tegelikult selles avalduses nii-öelda kokkuvõtvalt oli mingisugused 18 punkti, lugesin mina sealt välja, seal põhimõtteliselt kõik olid ikkagi sellised, mis kutsusid riiki korrale. Mõned olid sellised nii-öelda tasakaalustavad, et Eesti pangandus on korras ja kõik sellised asjad, mis on tegelikult ju kõik õige. Aga mis siis ju tähendab, et ega keegi praegu ei hakkagi ju mingit kokkuleppeid sõlmima. Me oleme siin kordades rääkinud, ju valimised on ukse ees ja see rahakülv algab peale veel hullemalt, kui see on. Ja siis, kui moodustatakse valitsus, siis tuleb hakata neid kõiki lubadusi ju täitma. Aga see on kõik raha ju. Oota, just segan kohe vahel, et millega valitsus siis praegu vastab nendele IMF-i hoiatustele? Vastab sellega, et tõstetakse keset aastat lisaeelarvest üksikvanema toetus. Ja see on siis vastus, valitsuse vastus sellele, et hoiatatakse, et kuule, tõmmake neid toetusi nagu rohkem vajaduspõhiseks, tõmmake kokku. See on tore, kui üksikvanemad saavad toetust juurde, loomulikult väga hea, aga mille arvelt, et tee siis vastu vähemalt mingi samm, kus sa siis mõnda teist toetust muudad vajaduspõhiseks, kuidagi mingigi vastutustunne. Aga see käitumine näitab, et nad ei kavatsegi vähemalt enne valimisi midagi arvesse võtta. Aga mis on kuulda sellisel poliitrindel, sest et tegelikult siin ka nädalpäevad tagasi hakkas välja ujuma selline teade, mis räägib sellest, et Reformierakond hakkab järjest ikkagi Keskerakonnale Isamaale lähenema, on peetud juba teatud läbirääkimisi ja nende läbirääkimiste üks selline võib-olla võimalik, ütleme siis lepingu osa on ikkagi rahandusministri lahkumine. No sellest me oleme siin natukene ka juba polemiseerinud. Kas see võib olla niimoodi, et ikkagi üritatakse veel midagi ära teha enne siin, kui ütleme, see tõsine valimisralli lahti läheb? No me oleme seda siin proovinud lahata, aga see selline sõnum, et nad üritavad kuidagi nagu läheneda, kas see võib paika pidada või on keegi sellest midagi täpsemalt kuulnud? Tulevik on alati riskantne ennustada, aga julgen küll öelda, et kui Riigikogu sügisel kokku tuleb oma sügisistungile, siis on tänane Reformierakonna ja Eesti 200 koalitsioon Riigikogu saalis oma enamuse kaotanud. Ehk tekib hoopis teistsugune olukord, kus siis edasi tuleb tegutseda vähemusvalitsusena, see ei ole Eesti ajaloos muidugi midagi erakordset, seda on varem katsetatud. Ma arvan, et tänaseks on Reformierakond muutunud nii toksiliseks, kui võib-olla Eesti ajaloos on sama toksilised olnud ilmselt EKRE ja Keskerakond oma teatud ajaperioodidel. Et ma küll ei kujuta ette, milline tänastest parlamendi opositsioonierakondadest
tahaks pool aastat enne valimisi Reformierakonnaga mingisugustki avalikku koostööd teha, olgu see valitsuse tasandil või mingisuguses muus vormis. Et ma arvan, et Reformierakond on muutunud selliseks pidalitõbiseks, kellest kõik tahavad võimalikult kaugele hoida, sest nakkus võib kohe külge hakata. Küll on Reformierakonnal endal vaja nii sisemistel kaalutlustel kui ilmselt ka oma alles jäänud vähestele valijatele sedastamiseks ennast ümber positsioneerida, et luua nagu võimalus ka siis nagu kohalikul tasandil suuremates omavalitsustes või siis järgmises Riigikogu koosseisus olla siiski selleks partneriks, kes laua taha kutsutakse ja kellel on siis šanss kuidagi valitsemuses jätkata, sest oleme ausad, ega Reformierakond ei oska opositsioonierakonnana tegutseda, nad on ikkagi harjunud olema kogu aeg võimul, nad on muutunud selliseks tüüpiliseks võimuerakonnaks ja noh, üks saatus, mis need on ootamas, on see, et järgmises parlamendis on kindlasti drastiliselt vähem Reformierakonna saadikuid, aga kui see toob kaasa veel ka selle, et nad peaksid järgmise Riigikogu tsükli istuma opositsioonis, siis noh, ma arvan, see ainuüksi see mõte tundub Reformierakonna ladvikule nii õudne, et nad täna on valmis kõike tegema, et sellest kuidagi pääseda. Jah, ma olen nõus, et minu arust nad püüavad kõigiga praegu hästi läbi. Ma EKRE kohta ei oska öelda, aga kõigi teistega nad püüavad küll praegu sõbrad olla ja noh, eks nad on natuke lõksus, ühtepidi retooriliselt nad joonistavad seda 8 jalga seinale, seda konservatiivset 8 jalga. See on neil nagu lipukiri, kellega oma löövkujud minu arust. Aga et ühtepidi nad joonistavad seda vaenlast oma valija jaoks, eks ole, oma valijat mobiliseerida, teistpidi nad peavad sisse oma erakonna liikmetele sisendama, et noh, et meil on ka järgmises valitsuses ministrikohad ka pärast valimisi, eks ole, et selles perspektiivis nad samas peavad kõigiga nagu omavahel peavad suhteid hoidma ja hästi läbi saama, et siis nad saavad sisse rääkida, et meil on ka alternatiiv minna konservatiivse 8 jalaga järgmist pärast Riigikogu valimisi järgmist valitsust koos tegema, eks ole, et oma liikmetele nagu näidata siis ka mingit väljundid ka edaspidi, et nad lihtsalt nagu vastanduvad, siis need oma liikmed ütlevad ka, meil pole lootustki, see lootus tuleb anda. Selles osas on Reformierakond nagu ajalooliselt suutnud ennast väga hästi oma liikmeskonna ja ka oma lojaalsed toetajad välja treenida, et sa võid ühest küljest nagu olla kõige suurem vastanduja ajalooliselt näiteks Keskerakonnale ja siis pärast rahulikult teha koalitsiooni, ütleme, eks ju, ja selle tulemuseks ei ole massiline lahkumine erakonnast ega toetuse nagu kaotamine, et ajalooliselt on nad sellega hakkama saanud. Ja selle kohta ütleb Jürgen Ligi ilusasti, seda nad teevad suurema halva ärahoidmiseks. Aga Tõnis, sa tõid välja seda, et Reformierakond eriti opositsioonis pole olnud, aga Tallinna linnavalitsusest ometigi opositsioonis on ja opositsioonis on koos parempoolsete ja sotsiaaldemokraatidega ja sotsiaaldemokraadid koos teiega siis parempoolsetega, ehk siis ma pääsin sinu poole pöördun just Siim teiega, et esitasite umbusaldusavalduse linnapea Peeter Raudsepa suhtes ja põhjusel, et need rahad, mis siis tulevad lisaeelarvega, ei ole ikkagi sihtotstarbeliselt jagatud ja lähevad nagu nii-öelda partei heaoluks või teatud inimeste heaoluks. Aga Reform sellele dokumendile alla ei kirjutanud. Miks siis? Ja see algne initsiatiiv tuli sotsidelt ja pöördusid nii Reformierakonna kui siis meie poole, parempoolsete poole ja siis meie otsustasime sellega liituda ja just sellel põhjusel, et tõesti vaadata seda Tallinna valitsemisest, siis see on nii hirmutavalt sarnane Savisaare aegsele Tallinna juhtimisele, et räägiti, et ei tohi seda Keskerakonna ainuvalitsemisest tagasi lasta. No nüüd ei ole Keskerakonna ainuvalitsemine, on Keskerakonna valitsemine koos Isamaaga, aga see nagu üks ühele äravahetamiseni sarnaneb sellele, nagu oleks Keskerakond üksi võimul. No muidugi isikud on seal, Peeter Raudsepp esitab Isamaad ja
see on kõik tõsi, aga need otsused, mis sealt tulevad, nagu midagi poleks muutunud, nagu Keskerakond oleks üks võimul, see käekiri, kuidas luuakse juurde poliitilisi töökohti linnaosa valitsustesse, abilinnapeade juurde, see käekiri on täpselt sama nagu Keskerakonnal. Ja siis lisaks see toetuste jagamine omadele nii-öelda, et on see siis see mingi kuulus Lüüra, mis on selline Keskerakonna valijabaas või mõni teine näide või neid erinevaid tuua. Ja sellepärast me otsustasime ühineda. Miks Reformierakond ei ühinenud selle umbusalduse esitamisega, ma ei tea, aga allkirju oli meil piisavalt kahe peale sotsidega, sellega liitus ka muide endine Reformierakonna liige Pärtel-Peeter Pere oli siis ka, niimoodi, et 3 osapoolt oli meil kokku. Aga tervikuna ei tulnud. Kisub sinna poole vist, et härra Pere on vist järgmistel valimistel sotside ridades või ma ei oska seda nüüd kindlalt öelda, aga natuke vaadates seda asja, nagu sinna poole see asi liigub. Aga siis seda tuleb küll öelda, et siis kui umbusalduse menetlemine oli siis linnavolikogus, siis küll Reformierakond toetas ka raudsepa umbusaldamist ja oli sõnavõttudes väga kriitiline selle linnavalitsuse suhtes. No mul isiklikult tundub, et jah, et tegelikult see volikogu rohkem juhib linna, ehk siis teatud isikud volikogust kui linnapeis. Esimees on Mihhail Kõlvart. Ja täpselt. Ja, aga kuidas nagu tundub just see proportsioon, sa räägid seda raha jagamist, et seal teatud organisatsioonidele, kes on kogu aeg saanud, et kas ta kaldub rohkem nagu nii-öelda Isamaaga seotud erinevate organisatsioonide poole või pigem Keskerakonna poole, et ma tahan aru saada sellest fenomenist, et kes seal siis linnas ikkagi ometigi kamandab, et see on tegelikult võimalik ju kõigest nendest rahaeraldustest ka nagu nii-öelda välja võtta, et see nagu paistab ju sealt väga eredalt silma. Mina seda analüüsi ei ole teinud, aga lihtsalt ma küsin sinu arvamusi. Kui me neid nagu lisatöökohtade loomist erakondadele, eks ole, siis seal vastavalt sellele, kus keegi on siis selles linnaosas või siis abilinnapea võetakse, eks ole, oma erakonna inimesi, toetustega seal, ma nüüd niimoodi rahanumbriga ei oska niimoodi konkreetselt arvestada, aga eks mõlemale jagub seal midagi, et selles mõttes Isamaa mängib seda mängu 100% kaasa, et seal ei ole kuskil, ma ei näe mingit sellist mõra või ega siis ju ka avalikkus ei ole kuulda, et kuskil nii kui ikka koalitsioonides kipub olema, et üks pool kuidagi puksib või joonistab nagu oma nägu välja, ütleb, et mulle see ei sobi. Kas te olete kuulnud midagi, kus Isamaa ütleks, et talle ei sobi mõni Keskerakonna positsioon? Ma ei ole kordagi kuulnud. Et nad on nagu kaksikud seal kenasti vennalikult koos. See on muidugi hämmastab mõeldes sellele minevikule, eks ole, kus need erakonnad tulevad. Et täiesti nagu vahet ei ole. Kuidas sulle tundub? Jah, ma mõtlen ka ajaloo peale, et tõenäoliselt Isamaas on see kultuuriline kvalitatiivne pööre erakonnas ikkagi ammu juba ära käinud. Et Keskerakond selliselt käitub, et ta üritab nii-öelda oma parteiaparaadi ja siis avaliku võimu aparaadi kokku kasvatada, see on ju ammu teada ja me oleme seda aastakümneid näinud. Et see ongi olnud Keskerakonna jaoks selline toimimise viis, et need inimesed, kelle puhul erakonna juht tahab, et nad oleksid erakonnale lojaalsed, et nendele luuakse siis rahalisi võimalusi, töökoha hüvesid läbi selle omavalitsuse, mida siis parasjagu juhitakse. Et Isamaa ja tema eelkäija erakonnad on ju aastakümneid esindanud pigem täiesti vastupidist mentaliteeti, kui me mõtleme tagasi Mart Laari ajale, Juhan Partsi ajale ja nii edasi. Et ma isegi imestan, et Juhan Parts, keda ma hästi tean, et ta on ju ka täna ilmselt aeg-ajalt seal laua taga ja kuulab, vaatab nendele inimestele silma, et tahaks teada, et kas ta mis näoga ta nendele inimestele nagu otsa vaatab ja kes seda sama keskerakondlikku hüvede jagamise ja partei ja linnaaparaadi kokkukasvamise poliitikat seal viljelevad, et ma ütlen ausalt, et ma ei saa sellest aru. Ja eks võib-olla lühiajaliselt Isamaa juhid Tallinnas vaatavad selliselt, et neil on ju ka inimesi, kes on nendega viimasel ajal liitunud, mõned võib-olla tulnudki sealt nagu Keskerakonnast, et nendel inimestel on praktilised ootused, praktilised vajadused, praktilised ootused ja kui nüüd läbi linnas võimul olles on võimalik neid soove ja ootusi nagu täita, et teeme ära, et niimoodi kasvatame endale sellist lojaalset nagu baasi erakonna sees. Aga see on libe tee, sellepärast, et
et siis su erakonna see baas või nii-öelda tuumik muutubki selliseks. Ja ega sa siis neid inimesi enam ei õpeta ringi teistsugust poliitikat tegema, ehk see nii-öelda flirt keskerakondliku asjaajamiskultuuriga, ega sa sellest enam lahti ei saa, kui sa sellega nagu, seda ei saa nagu veidike omaks võtta, see on nagu rasedus, et kui sa sinna nagu potti oma näpud sisse pistad, noh, siis sa ikkagi rokaseks ka saad, ütleme, eks, ja tundub, et see on Isamaaga siin juhtumas praegu. Aga mina olen mitme isamaalasega peal testinud ja küsinud üle, et kas tõesti on nii, ja mulle on mitu inimest öelnud, et tõsi oli see, et üks kõige tõsisemaid võitlejaid Keskerakonnaga koalitsiooni vastu Isamaa sees oli Jüri Ratas. Et endine Keskerakonna esimees ei tahtnud seda koalitsiooni Keskerakonnaga, aga siis Isamaa enamus kaldus sinna, et ikka lähme Keskerakonnaga tegema. Et see on nagu selline huvitav, et kuidas... No tema teadis ju, mis ees ootab. No ilmselt jah, et ta nägi, et eks ta ju omal nahal oli kogenud, et seda, mida Tõnis kirjeldab, et kui sa sellesse nagu sisse ronid sinna mülkasse, et siis sa sealt enam nagu välja oma jalgu ei tõmba, et sa vajud ainult sügavamale. Ja nii on, aga enne sõbrad, kui jätkame, tuletan teile meelde, kes te meid kuulate, vaatate, pange like sinna, seal on kohe selline nupp olemas, see kindlasti aitab sellele kaasa, et meid rohkem kuulatakse ja vaadatakse, sellepärast me hakkame rääkima nüüd EKRE kongressist. 6. juuni ilus päev, tõsi vihmane, Tallinnas, Eesti pealinnas ja Estonia kontserdisaali kogunesid siis EKRE kõik tublid liikmed ja samas seal Tammsaare pargis lehvis seksuaalvähemuste lipp. EKRE lipud ja seksuaalvähemuste lipud kõik segamini, huvitav, kas need kaks asja kuidagi kooskõlastati või tulid nad juhuslikult sinna või keegi tegi seda meelega. Igatahes see viimane sündmus, mis siis Tallinnas oli, Baltic Pride, leidis kindlasti hulka laialdasemat, suuremat ja suursugusemat kajastust kui seesama EKRE kongress, mis seal samas Estonia kontserdisaalis toimus. Oli sisukas kongress, vähemasti minule tundub, et eriti ühtegi sellist nii-öelda väga säravat mõtet sealt kõlama ei jäänud, mis oleks lendama läinud, aga mis kõige olulisem, ühehäälselt ja ilma ühegi konkurentsita puudumisel täielikult valiti taas EKRE esimeseks Martin Helme. Jälgisid, Tõnis, sina ka seda kongressi ja neid sõnumid, mis sealt tulid? Tunnistan ausalt, et olin sel nädalavahetusel Eestist eemal ja loomulikult uudised jälgisin ja tõepoolest sama asi jäi silma, et kuidagi see EKRE kongress kadus Pride'i varju ära, kui Eesti uudisteportaale vaadata. Te võite hukka mõista meid siin, aga see tegelikult nii oli ju, et vaadake üle need uudisevood, mis sellel samal ilusal 6. juunil Eesti avalikkuse ette paiskusid ja siis tegelikult neid värvilisi pilte oli rohkem näha kui neid samuseid selliseid sinivalgeid sealt Estonia kontserdisaalist. Aga tundub jah, et EKRE puhul on hetkel selline ideede nappuse periood, et nad ei ole endale uut teemat leidnud, et Martin Helme sõnavõttudest EKRE kongressi ajal jäi mulle meelde ainult 2 teemat, üks oli tema väljaütlemine, et nende soov on kindlasti olla järgmises valitsuses, siis järgmise Riigikoosseisu jooksul ja teine arutelu oli siis selle üle, et kas see on okei, et EKRE juhtimises on nii palju Helme-nimelisi inimesi partei nii-öelda juhtkonnas ja tulevase Riigikogu valimiste nimekirja tipus, mille kohta Martin Helme ütles tegelikult iseenesest õieti, et Helme on muutunud brändiks ja inimesed valivad valimistel brändi, et selles on tal jah kindlasti õigus, et võib-olla täna ka nende EKRE sisemiste heitluste tulemusena on nad jõudnud olukorda, kus bränd Helme on ilmselt väärtuslikum kui bränd EKRE. Ja bränd Helme ütleb täna Eesti tavainimesele rohkem kui bränd EKRE. Et see on kunagi ilmselt
oli, ja loomulikult on seal kahe vahel nagu võrdusmärk, et see on sama lugu nagu omal ajal oli Savisaare ja Keskerakonna vahel võrdusmärk. EKRE Helme puhul on see isegi võib-olla veelgi tugevamalt. Ja eks selle Helme brändi najal loodavad nad siis järgmisesse Riigikokku jõuda, küllap nad ka Riigikogu valimiste künnise ka ületavad, aga Helme bränd on selgelt piiratum kui EKRE bränd, et mäletame, et EKRE toetus on siin kunagi olnud ju üle 20%, mis ma mäletan isegi numbrit 24 mingite uuringute ajal. Võis olla küll ilgaaegadel. Täna meenutame viimaseid kohalikke valimisi, et Tallinnas ei ületanud EKRE kohalikel valimistel isegi valimiskünnist. Ehk jah, kuskil teistes Eesti piirkondades on EKRE toetus suurem, aga Helme bränd täna kindlasti piirab EKRE edasisi kasvuvõimalusi. Ja tegelikult oli üks huvitav asi veel, ju juhatus valiti ka ja sinna valiti Helmed. ja Kert Kingo ka, kes on ju tegelikult kriminaalkorras karistatud. Jah, ma vaatasin neid tulemusi, et esimees muidugi Martin Helme, aseesimesed Mart Helme, Siim Pohlak, Arvo Aller, tuntud inimestes juhatuses Rain Epler, Helle-Monika Helme, Anti Poolamets, Evelin Poolamets kenasti kahekesi abielupaar ja siis sellised, mis on tunnustuseks tuleb öelda, et tulid sisse sellised piirkondade liidrid nagu Valmar Veste, kes on seal Pärnus ja Mart Kallas Tallinna piirkonna vedaja, Kristjan Moora Saaremaa piirkonna vedaja, et see on nagu hea märk, et nad ehitavad erakonda nagu tugevalt sisemiselt, oskavad ehitada endiselt, et siin pole nagu midagi öelda, et saavad need inimesed ka juhatusse aga siis Kert Kingoga tõesti tugeva häältesaagiga valiti EKRE juhatusse. Miks ma sellele tähelepanu juhin, on see, et EKRE põhikirjas on selgelt punkt, ma vaatan, kas ma nüüd kiirelt selle üles leian, et kes ei või olla EKRE liige ja punkt 365 EKRE liige ei või olla inimene, kes omab kehtivat kriminaalõiguslikku karistust. Palun väga. Kert Kingo omab kehtivat kriminaalõiguslikku karistust. Et milleks lihtsalt, eks see on Martin Helme otsus, ainuotsus sisuliselt, eks ta Mardi ka arutab, aga isaga arutavad seal kahekesi, aga lihtsalt sa ignoreerid iseenda põhikirja. Ma ei tea, muuda siis see põhikirja ära, aga põhikirja ära ka ei muuda. Minu arust siis Martin Helme annab sellega signaali, et kohtuotsus, millega Kert Kingo süüdi mõisteti, ta on seda ju ka välja öelnud, et ta ei austa seda, et ta ei respekteeri seda kohtuotsust. Et põhimõtteliselt ütleb, et ei saa nagu vähemalt osaliselt ei saa Eesti seda õigussüsteemi austada ega aktsepteerida. Aga ma tahaksin nagu Martilt küsida, ma pole teda ammu näinud, aga ma tahaks talt küsida, et kuule, aga ma ei tea, miks siis teised inimesed, kui Martin Helme arvab, et Eesti õigussüsteemi ei pea austama ja aktsepteerima, et aga miks siis näiteks Martini poolt nagu sügavalt põlatud immigrant Nigeeriast näiteks, miks siis tema peaks austama seda Eesti õigussüsteemi? Ma ei saa nagu aru, et minu arust see õigussüsteem on see, miks parempoolsed ka seda rõhutavad, et see tagab meile kõigile selle kindlustunde. Et ei ole nii, et EKRE võib ignoreerida Eesti õigussüsteemi, aga teised inimesed ei või. Et olgu nad siis ka Eesti kodanikud või mittekodanikud, muud, et nemad keegi ei või, aga EKRE omad võivad. Et astud EKRE liikmeks, et siis võib nagu üle lasta või mis see nagu mõtteviis on. Et eks sisuliselt Savisaar omas omal ajal ka umbes samasugust mõtlemist, et meie liikmed võivad ju varastada ka ikka, et mis seal ikka siis pahaks panna. Et miks ta seda teeb, ma nagu lõpuni aru ei saa. Et ütle siis sellel Kert Kingol lõpeb mingi aja pärast ära, see tal ei olnud väga pikk see tingimisi vanglakaristus või mis tal oli, ma nii täpselt ei mäleta. Ja ma praegu ka aga pea see paus välja, miks ta seda teeb, ma ei saa aru. Eks üks põhjus on see, et ta tahab selgelt öelda enda toetajatele, erakonna liikmetele, et kohtu
otsus ei ole lõplik, enne kui tema ja perekond Helme ei ole sellele hinnangut andnud. Sisuliselt Savisaar ütles sama asja ja Keskerakonna liikmetele omal ajal, sellepärast nad nii palju maadlesid nende vargustega seal. No see on muidugi kahju nii, et tegelikult see paneb ka inimesi uskuma, et näed, kõik oli nagu vale ja ongi nii, et võibki niimoodi olla, et kohtuotsus ei olegi midagi sellist, mille pealt peaks nagu hakkama mingisuguseid järeldusi tegema. Ja kui sul on see põhikirja kirjutatud, siis seisa selle põhikirja eest. See on käitu niimoodi. Kuidas suhtuda ka sellesse, sest et tegelikult mõned poliitilised vaatlejad, eelkõige pean silmas Urmas Jaagantit, kes on öelnud seda, et nii EKRE-t kui ka parempoolseid kimbutab ikkagi tuntud inimeste puudus nimekirjas, et see võib saada valimistel saatuslikuks. Ma selle haagin siia kohe nii-öelda selle EKRE juttu järgi, et kuidas te sellesse suhtute ja kas sellel võib siis olla mingisugune tõepõhi ka all ja kolmas võib-olla küsimus siin sees on ka, et kas selle nimel tööd tehakse. Ma ei tea, kas EKRE teeb, aga kas parempoolsed teevad selle nimel tööd? Parempoolsed kindlasti teevad tööd ja kõik erakonnad teevad tööd, aga alati peab vähemasti parempoolsete ridades me oleme kokku leppinud, et me peame tuntud inimeste värbamisel piiri, et me ikkagi seame esikohale inimese maailmavaatelise sobivuse ehk inimene, kes meiega liitub ja erakonnaga parempoolset kaudu tahab poliitikasse tulla, et ikkagi esmatähtis ei ole mitte tema tuntus või see, et kas ta jagab reaalselt erakonna põhimõtteid ja on valmis ka parempoolse poliitika eest seisma. Ja see on raskem tee, et see on aeganõudvam tee, et kindlasti on inimesel võimalik ka poliitikasse tulla mitte nii-öelda laialdaselt tuntud avaliku elu tegelasena ja ennast läbi erakonna poliitikuna tuntuks töötada. Et neid näited on ju kümned, võib-olla isegi 100 Eestis ja tehti need näited on ka edukad, ehk need inimesed jäävadki pikaks ajaks ka poliitikasse pidama. Aga teisest küljest jah, mis seal salata, eks valimiste ajal inimesed valivad kombinatsiooni erakonna eelistusest ja inimesest, keda nad kohapeal tunnevad. Suurtes linnades on võib-olla erakonna brändi mõju valimistulemusele suurem, aga kui me läheme väiksematesse maakohtadesse, võtame sealt, ma ei tea, võtame Tõrva näiteks või võtame Rõuge, võtame ka Hiiumaa näiteks, siis seal on kindlasti väga oluline see, et igal erakonnal, kes tahab seal realiseerida enda erakonna bränditoetust, peab olema ka kohalik kandidaat. Et kui sul seda kohalikku kandidaati ei ole võimalik välja panna, siis tõenäoliselt häältesaak jääb alla sinu reitingu ja kui sul on võimalik tugev kohalik kandidaat välja panna, siis on väga tõenäoline, et sa oma reitingu toetuse võtad ära ja võtad sinna veel juurdegi läbi selle kohaliku inimese toetuse, nii et loomulikult seetõttu täna on, kus Riigikogu valimist on jäänud vähem kui aasta, on just see periood, kus kõik erakonnad vaatavad Eesti kaardile peale ja vaatavad, et kas neil on need kohalealsed tuntud inimesed olemas ja kus on hallid laigud, millega tuleb tegeleda. Selge, aga läheme edasi siis selle lubatud teemaga, mis puudutab siis õigusmõistmist ja nüüd viimased uudised räägivad sellest, et prokuratuur ei esitanudki kuriteokahtlustust Lauri Läänemetsale ja tuletan siis meelde headele kuuldajatele, vaatajatele, et mida siis millest teda kahtlustati selles, et 2022. aastal oli tal võltsalvete esitamise kahtlus, et ühe kuu eest esitas ta 219 eurot tõlketeenuse eest ja teisel kuul siis 690 eurot, seal oli olemas ka reaalne inimene, kes selle nii-öelda päevavalgele tõi ja ei läinud
prokuratuur ei leidnud, et seal oleks olnud mingisugust kahtlustust, et just tegemist oli nagu võltsitud arvetega. No see selline taas üks näide sellest, et ilmselt siit saab jälle hakata ka sotsiaaldemokraatide erakonna juht rinnaga või rusikaga rinnale taguma hakata ja rääkima sellest, et näed, jälle tehti viga ja jälle alusetult mind süüdistati ja alusetult jälle ma pidin siin kannatama ja kõiki asju on tehtud alusetult. Vist sotside tunnustuseks tuleb öelda, et nemad ei ole selle kisakooriga seal Riigikogus liitunud, kes räägivad, et küll seal õigusriigis on hirmsad asjad, et nemad ikkagi hoiavad seda õigusriiki ja rohkem vähemasti. Läänemets võttis minu arust väga suure riski, et kandideeris erakonna esimeheks ajal, kui tal oli see kahtlustuse esitamine alles see poole. Kirves oli nagu pea kohal, võttis selle riski ja see risk õigustas seekord, et midagi pole öelda, et palju õnne selles mõttes, et mängis selle, mis ta ise mängis, eks ta meie ju lõpuni nende asjaolusid ei tea, eks ta ise teab, kui suur see hindas kuidagi seal tõenäosust, et see ma arvan, et oleks ta kandideerinud siis ka, kui pannud lihtsalt edasi, aga kindlasti see oleks siis sotse väga valusalt löönud, mitte teda ainult isiklikult tema kui üksiku poliitiku häältesaaki, vaid see oleks erakonna häältesaaki löönud. Selles mõttes ta võttis väga suure riski ja vastutuse erakonna ees, aga õigustas. Aga huvitav oli ka see, et kuidas siis selle peale teatas kohe, et riigil, et kuluhüvitised võiks, või Riigikogu liikmete kuluhüvitised võiks ära kaotada, või kuidagi ära liita palgaga. Et see on nii naljakas, kuidas siis ärgatakse sellisel hetkel, kui selline jama majas on, aga ma vaatan, et ikka ei kaotada ära, et ikka panevad edasi, et praegu oleks tegelikult natuke on jäänud veel seda Riigikogu koosseisu järgi, neil on hea võimalus muuta kõiki neid palgatingimusi, üldse tingimusi järgmise Riigikogu koosseisu jaoks. Nad võiksid praegu tõesti selle kuluhüvitise jamas sellisel kujul nagu ära lõpetada, et palju neid jamasid veel vaja on, ma ei tea, palju neid juba on kokku, mingi 5-6 ei jõua enam, keegi ei jõua enam kokku lugeda, kõik need Gert Kingo, Laanetid, Kalle Grünthal, mis te jamate? Ja ma arvan, et tuleb veel välja, see ei ole kõik. Ma arvan, et pange natuke palka juurde, kaotage ära see jama või siis tehke nii, nagu ministritel on, et ministritel on nii, et on samamoodi ta nimi on vist küll esindustasu, mitte kuluhüvitisega, ta lihtsalt kantakse arvele ja kogu lugu ja lõpetage see jama ära, et ma ei saa aru, miks nad ise ennast piinavad nende kuluhüvitistega seal järjest ja järjest. Ma olen kindel, et seda ära ei kaota. Tundub jah niimoodi, et ikka laseme edasi, et ikka huvitav, palju siis järgmises koosseisus tuleb neid seda laadi siis kriminaalasju, ma ei tea, lõpetatud või lõpetamata. No Kalle Laanet elas ka siin selle pika protsessi läbi ja lõpuks koputati ikkagi teatud astmest õigeks, aga kindlasti jääb suhu ja hinge jääb ikkagi selline nagu nii-öelda sopane maik, et me oleme sellest siin ka saadetes rääkinud ja aga see, et kõik nagu juriidiliselt on korrektne, aga see, et sa ikkagi otseselt pereliikmega teed selle diili ehk siis kasupojaga antud juhul, see on nüüd kuidagi nagu räpane. Ega ta jah, nagu kuidagi kuskilt otsast või samas on Eestimaal kõik omavahel tuttavad ja ei saagi nagu öelda kellegiga üldse mingisugust tehingut teha. Jah, täiesti nõus, et sul on väga raske seda seletada, vaadata silma oma valijatele, rahvale laiemalt, ajakirjanikele ja seletada, et otsisin väga pingsalt korterit ja tõesti ainsa sobiva korteri oskas mulle välja pakkuda minu enda perekonnaliige, et keegi ei usu seda, et see on lihtsalt, see ei ole tervemõistuslik käitumine, et see, et kas ta nüüd on seal nii-öelda veidikene õiguslikus mõttes üle piiri või nagu piiri peal, nende küsimuste otsustamiseks ongi meil kohus ja kohtuotsuseid tuleb austada, aga mina tõepoolest ei saa aru, miks nii kogenud inimene, kes on ju ka õigussüsteemist ja pärit, on ise
oma ju professionaalse karjääri jooksul ju ka korduvalt, ma eeldan, sarnaseid situatsioone näinud. Kalle Laanet oli ju ka justiitsminister, ütleme, eks ju, et kellelt sa veel ootaksid siis tegelikult eeskuju seaduskuulekuse ja sellise nii-öelda piiride tajumise nagu näitamise osas. Et ootaksidki just tegelikult justiitsministri ametit kandvalt inimeselt, et jah, täiesti arusaamatu. Kalle Laanet on olnud ka siseminister. Ja kaitseminister. Et no, mina ka mõtlen, et hämmastav, et nii kogenud Riigikogu liige korduvalt, eks ole, nii kogenud poliitik, et ta ei saa aru nagu lihtsast asjast, et kui see jõuab ajalehte kohtuasi, mitte kohtuasi, süüdistus, mitte süüdistus, kui jõuab ajalehte see, et sa oma kasupojalt nagu rendid ja siis esitad neid arveid, eks ole, Eesti riigile, see on jama igal juhul ju poliitikule, ega see ei kaunista ühtegi poliitikut. Miks sa seda teed? Kas see mingi ahnus kuskil ei anna nagu asu, et sõltumata sellest, kas ta on jokk või ei ole jokk, aga miks? No aga see, eks, see meenutas mulle, kui Tõnis rääkis, mulle tuli meelde, kuidas Keit Pentus-Rosimannus rahandusministrina otsis, tema ülesanne oli leida Eesti esindaja sinna Euroopa Liidu kontrollikotta ja siis ta otsis ja otsis, no mitte kedagi leidnud, no ei olnud ühtegi väärikat inimest Eesti riigis. Kuni lõpus selgus, et ta ise on see kõige väärikam kandidaat, aga mitte keegi teine ei sobinud, ei olnud Eestis ühtegi muud inimest. Kalle Laanet käis ka otsis mööda linna neid korterit taga ja ei olnud ühtki sobivat korterit. No näed, ainult üks oli võtta ja see oli tema oma kasupoja oma. Juhtub elus nii. Ja samas võib ju küsida, miks ma ei võiks nii teha jälle, ega... Siuke väljend on, et nii võib, aga nii ei ole ilus. Kohus ütles, et nii võib, aga nii ei ole ilus. No see saaga käib veel edasi ja eks ta ilmselt võetakse ka kõige kõrgemas kohtuorganis menetlusse. No teine asi veel, mis just ka nendel hetkedel, kui me siin oma podcasti salvestame, on Riigikogu koos ja arutamas Rootsiga sõlmitavat siis vangide vahetuse lepingut, ehk siis tegelikult ilmselt see koputatakse ära. Kas Eesti riigis muutub sellega seoses midagi, kuidas teile nagu tundub, et väga palju ikka kardatakse selle turvalisuse pärast ja väga palju kartis ka Rootsi on selle koha pealt nagu hirmu üles näidanud, mitte hirmu, aga sellist loomulikku võib-olla ärevust, et kas ikkagi Eesti valitsus selle ära kinnitab, sest neile on seda vanglat ikkagi väga palju vaja, sest nende oma kinnipidamisasutused on pungil täis ja ajavad üle ääregi. Ilmselt see lõpuks ikkagi täna ära ratifitseeritakse ja see asi ja tegevus algab peale. Ma tean, et vanglaamet on juba selleks, vanglateenistus on selleks juba vägagi valmis ja ootavad juba tapeautot, millal siis esimesi kinnipeetavaid hakata kas siis ilmselt lennujaamast spetsiaalsete lennureisidega tuuakse nad siia ja sealt need siis Tartu vanglasse vedama. Kas see kujutab meile siis mingisugust siseturvalisuse ohtu? Kuidas te leiate? Poliitilisest poolest mulle kahjus tundub, et kuna see otsus langeb nüüd nii valimiste-eelsesse aega, siis ta muutub kindlasti valimiste-eelseks teemaks, et ma arvan, siin mitmed erakonnad, kindlasti ütleme EKRE, kindlasti tundub, et ka Isamaa, võib-olla keegi veel hakkavad siis seda ka enda kampaanias kasutama. Isamaa on seda ju varasemalt oma kohalike valimiste kampaanias Tartus väga jõuliselt kasutanud. Ja tõenäoliselt tullakse välja lubadusega, et kui nüüd meie Riigikogu valimiste järgselt võimule tuleme, et siis me tühistame selle lepingu ära, ütleme, eks. Siis tekitatakse selline nii-öelda piinlik moment, kus selline riikidevaheline kokkulepe kistakse siis sellise populistliku parteipoliitilise võitluse teemaks. Sellest on kindlasti kahju, aga suure tõenäosusega see just täpselt nii läheb. Nüüd, mis puudutab neid siia toodavaid vange, siis ma ei ole kindlasti nagu üksikasjade neid detailidega kursis, me ka Parempoolsete erakonnas oleme seda teemat veidi uurinud. Eeldaks seda, et meie ametkonnad, kes teemaga tegelevad, on need riskid ikkagi väga detailselt läbi käinud, nii nad vähemasti ise kinnitavad. Et ega küsimus ei ole ju nendes inimestes, kes seal
vanglas resideeruma hakkavad, vaid pigem see nagu riskifaktor on võib-olla nendes kontaktides, mis tekivad väljaspool vanglat, kas siis ütleme siin kohalike Eesti elanikega või külastavate pereliikmetega, seda kõige paremini saab maandada just läbi selle, et selekteeritakse ikkagi ja kus Eesti riigil saab sõna sekka ütlemine, mis õigus olla, et keda siis siia ikkagi nagu tuuakse, ütleme, eks. Ja teisest küljest vaadates on ju positiivne see, et meil endil on vanglakohti üle, et meil on tegelikult vangide arv aastast aastasse langenud, mis näitab seda, et Eesti õigussüsteem töötab hästi mitte ainult selle nagu karistava poolega, vaid ka ennetava poolega. Ja kui meil see ressurss ja võimekus siin nagu olemas on, siis mõistlik on ta panna riigi jaoks nagu tulu teenima ja mida ka ametnikud on ise öelnud, et meil peab olema ka valmisolek eriolukordadeks, kui meile siia satub ühel hetkel kas või Euroopa Liidu seest mingisugust seltskonda, kelle ohjeldamiseks on vaja suuremat ressurssi ja hea, kui see ressurss on meil nii inimeste kui nii-öelda ka betooni näol olemas ja ta on nagu treenitud sellisteks olukordadeks, nii et eks ta on emotsionaalne teema, aga minu jaoks vähemasti siiamaani on need positiivsed argumendid asja üle kaalunud. No siin on veel teine pool, millest ka on hakatud nüüd rääkima ja see on see sama tööjõud. Et väga palju kardetakse seda, sest et tegelikult on näiteks minule endale üllatusena kuulsin alles siin mõned päevad tagasi seda, et Tallinna vangla näiteks on absoluutselt 100% mehitatud. Seal ei ole enam vakantsi. Vabu kohti ei ole. Ja see oli tegelikult aega tagasi, oli see suhteliselt ikkagi nutune see seis, ütleme ausalt. Seal ei olnud kõik, absoluutselt seal oli mingisugune paarkümmend kohta puudu. Aga mis see kõik tähendab? Tähendab seda, et vanglasüsteemis on need palgad läinud kõrgemaks ja sellega kardetakse, et tulevad paljud, kes töötavad siseturvalisuse heaks, on ta siis politseis või päästeametis, lähevad võib-olla teatud mõttes rahulikumale tööle sinna samasse vanglasüsteemi, kus on palk kõrgem, aga tema koolitus põhimõtteliselt on juba seda laadi, kus on vaja ainult lisaks natukene nagu sellist juurdeõpet, et kuidas see nagu konkreetsetes olukordades toimida. Et see on selline teine jälle ärevust tekitav koht ja seda on siin paljud ametkonnad ka välja öelnud, nii päästeamet kui politsei, et see võib nagu nii minna, et inimesi meelitatakse üle, kuna palgatase on seal lihtsalt kõrgem ja kuna seal on oluline ka võõrkeele oskus ja kõik muu sinna juurde, siis võib selle niimoodi jälle juhtuda. No ja üks asi on avaliku sektori sisene liikumine, aga üldine pilt ju, mida siin igasugused need raportid jälle näitavad, et meil avalikus sektoris just töötajate arv kasvab, eks ole, võrreldes erasektoriga ja samal ajal meil tööturul on ju seis ikka halb. Et mäletate siin mõni aeg tagasi kogu aeg, mille rääkisid kõik need tublid targad analüütikud, et võt majanduslik seis on kehv, aga võt tööturg on meil tugev. Vaadake, nüüd on see jutt ära kadunud. Ja ümberringi vaadates, eks ole, ka tuttavatega rääkides, et asi on nagu päris halb, et inimesed otsivad teatud sektorites struktuurselt, inimesed otsivad väga tööd. Ja sellest suhtes ma küll ei muretse sellepärast, et praegu sellistes kohtades nagu tööjõudu ei jaguks, kui need inimesi leidub, et pigem on see, et eks see keegi peab need jälle kõik ülal pidama. Aga kui nüüd on üks võimalus ka raha teenida riigil, eks ole, nagu see Tartu vangla on ja see Rootsi vangide toomine, kuskilt me peame ju raha ka teenida. Me ei saa ju ainult, muidu läheb kõik välja, aga kuskilt peab ikka sisse ka tulema ja muidugi on poliitikul kõige lihtsam on öelda iga asja peale ei, et ei, seda ei saa, toda ei saa, et siin on nüüd lõpuga valitsuse kiitmise minut, et Liisa Pakosta, et ma selles mõttes tunnustan, et ta julges, temal oleks ka kõige lihtsam olnud, ei tee midagi, ja nendel ametnikel ka muidugi, mitte ainult minister, vaid need ministeeriumi ametnikud, ka justiitsministeeriumi ametnikud, kus teeme ära, proovime, et vaatame, lõppude lõpuks ka asi väga hulluks läheb, eks siis saab ka neid lepinguid ümber vaadata ja öelda rootslastele, et me rohkem ei võta või kuidagi pöörata tagasi. Eks see klausel on seal sees mingi. Just, et aga kuule, võimalus raha teenida,
teeme midagi ja selles mõttes nagu tunnustus, et ei löödud araks. No Eestis on erinevaid pealinnu, nimetatakse suvepealinnad ja kevadpealinnad ja talvepealinnad ja kõik sellised ilusad, toredad epiteedid käivad sinna asja juurde. Aga ei ole veel poliitilist pealinna ja mina arvan, et see poliitiline pealinn Eestis on Narva. Ei ole seda välja antud, me võiksime ise selle välja anda. Narvakate saate poliitilise pealinna tiitli vähemasti siit meie podcasti poolt. Ja milleks seda kõike räägime, aga see, mis seal toimub sellel poliitareenil, see on ikkagi nii keeruline ja nii naljakas ja nii põnev, et lausa ootad järgmisest volikogu istungit, et mida seal siis välja mõeldakse. No täna on siis olukord selline, kus Narvas on 2 volikogu esimeest, on 2 linnapead ja nii tore on, kui Katri Raik teeb ukse lahti, Jaanile, Jaan, näe, sulle on ka siin kabinet ja Mihhail Stalnuhhin seal ka Urbo Vaarmanile, tule Urbo, saad ka siin laua ääres olla, arutama asju. Aga see on ju tegelikult absurdi tipp. Kuidas sellesse kõike suhtuda, et mis siis nagu toimub, kas tõesti ei ole mingisugust õiguslikku mehhanismi, mis selle asja nagu paika paneks ja nüüd ootavad need samad Narva võimuliidrid seal, et riik midagi ütleks, riik midagi ette võtaks. Eks ta jätab sellise, kommete poolest jätab sellise 3. maailma mulje, et demokraatlikus süsteemis üldiselt toimib niimoodi, et on valimistel on tulemused, seda põhjal kujuneb siis parlamendi või kohaliku volikogu koosseis ja kui seal koosseisus toimuvad mingisugused üleliikumised ühest erakonnast teise või üks erakond vahetab osapoolt, siis sellel on nagu tagajärjed, ütleme, eks, ja seda kõiki need otsuseid tehaksegi valitud inimeste vahel, et need, kellel on häälte enamus, nemad ongi nagu hetkel valitsev jõud ja nendel, kellel on häälte vähemus, nemad on opositsioonis ja valijana võib see mulle meeldida või mitte, aga see ongi selle demokraatliku protsessi oma. Nüüd kui me läheme 3. maailma riikidesse, siis seal tulevad tavaliselt seal ütleme, valija hääl väga palju ei maksa ja teinekord ei maksa ka see parlamendi enamuse või vähemuse olek nagu mitte midagi. Oluliselt tähtsamad asjad on see, kes kontrollib näiteks sõjaväge, kes kontrollib kohust, ütleme, eks ju, või konstitutsioonikohust, kes kontrollib ka teatud nagu valimiskomisjone ja muid asju. Et need on nagu olulised instrumendid, mille kaudu nagu võimu teostatakse. Ja need valimistel antud hääled, see on nagu sekundaarne, ütleme, eks ju. Et võim on nagu valitutele ja seda niisama käest ära ei anta, et valimistel inimesed otsustavad teistmoodi või parlamendi koosseisus toimub mingi muudatus, see on nagu segav faktor, aga selle elab üle, sellepärast, et võimuinstrumendid hoitakse enda käes. Et mulle tundub, et Narvas ikkagi see, ma ei tea, kas nad sealt üle piiri kuulevad midagi kogu aeg, ütleme, see Bütsantsi vaim on nagu nii tugev, et see tundub olevat seal ühed küll räägivad, et nad on siin nagu rohkem eestimeelsed ja teised ütlevad, et teised on siis justkui nagu mitte nii eestimeelsed, aga tundub, et see käitumismuster on seal ikkagi nagu kollektiivselt väga sarnane kõikidel. Ja Siim, sa oled tegelikult läbi meie saadete ajaloo ikkagi andnud head nõu ka Narva linnapeale Katri Raigile, et sul on nüüd jälle taas see hea võimalus, et talle nõu anda. Neid on päris mitu korda olnud neid juhuseid, kus sa seda teinud oled. Jah. Katri tegi selle valiku, et ta läks Stalnuhhiniga koalitsiooni tegema ja Stalnuhhin on see, mida Tõnis kirjeldab, see tõesti sellise venemaise poliitilise kultuuri esindaja Eestis, midagi ei ole parata. Kahjuks tema valijad seda aktsepteerivad, aga ma arvan, et Katri Raigi valijad väga ei aktsepteeri. Tegelikult, olles ka Katriga veidi suhelnud, mulle tundub, et temas on sellist kibestumist mõnevõrra, et ei läinud nendel valimistel nii hästi, kui tal eelmistel valimistel läks, et vaatamata sellele, et eks me oleme ju kõik talle pöialt hoidnud. Ma arvan, kõik sellise valgema mõtlemisega inimesed Eestis on talle väga pöialt hoidnud ja lootnud, et ta suudab seda Narva poliitilist kultuuri muuta. Elu näitas, et see õnnestunud, valimistulemus oli tal tunduvalt kehvem kui eelmine kord ja sellest on väga kahju. Aga lahenduses ei ole see, et sa siis lähed Stalnuhhiniga seal koos nagu seal teiste kollidega mudamaadlusse, et olen kord varem ka meenutanud seda Villu Reiljan ütlust, et
mis kehtib poliitikas, et kui tood sea tuppa, siis ega tuba läheb küll räpaseks, aga siga puhtaks ei saa. Et lihtsalt siga määrib kõik ära ainu toas, et Katrile soovitus, astu ise tagasi, lõpeta see jama ära, et see sööb Katri mainet, et ta on olnud Tartu Narva võimul olijatest kõige tõesti sellisem edumeelsem, läänemeelsem, kõige mõistlikum, kes seal võimul on olnud, et hoiame talle pöialt, aga ma arvan, et pöid hoidjad jääb järjest vähemaks, kui ta käitub, läheb kaasa sellest tal Nuhhini kommetega, et astu tagasi, lõpeta ära see jama. Aga nende soovidega Katri Raigile siis täna tõmbamegi otsad kokku ja läheneme edasi juba suurele suvele. Eks näis, kuidas me siit ka edasi liigume, kas teeme väikese pausi või ikkagi tuleme teie ette. Pigem on selline tundmus mulle, et tuleb ikkagi kõiki neid poliitilisi nüansse teile ka tutvustada selle podcasti või Taskuraadio vahendusel. Nii et veel üks asi, ärge veel pange kinni, pange like sinna ja veel kord like, kes ei ole veel pannud. Ja nüüd pange kinni. Tuleme teisel korral juba järgmisel korral taas ja kõike head ja ilusat juunikuu jätku.